Awe mainta mi tawata di bishita na Universidad di Aruba, unda cu den un forma hopi ameno nos a conversa hunto cu e college, hopi abierto ariba tur loke ta e desaroyo na momento aki na Universidad di Aruba. Hopi impresiona pa locual cu nos por a bin ta wak den ultimo añanan, sigur ora cu nos wak proyectonan, por ehempel, di facultad nobo, di System Faculty, cu a wordo carga financieramente door di fondo di Union Europeo, pero mas cu esey tambe tur e esfuersonan cu ta wordo haci door di Universidad di Aruba mes internamente cu cooperacion di gobierno pa nan por haci posibel cu muchanan localmente por wordo brinda diferente opleidingen pa como estudio. So, no solamente riba HBO nivel y tambe riba locual cu ta WO nivel, mi ta sumamente contento pa wak e ambicionnan con grandi nan ta pa sigui inculca y crea oportunidad na mas y mas pa nos hobennan na Aruba y mas cu claro, tin varios topico cu a bin dilanti cu nos tin cu atende cune, entre nan pa locual cu ta e ley mes cu ta hopi anticua, unda cu nos tin cu stipula cual ta e vision y mision cu nos kier cuadra den cambio di ley den proximo aña pa locual cu ta Universidad di Aruba, pero tambe mas cu claro e aspecto financiero, e aspecto di necesidad y ambicion cu tin pa sigui crea colaboracion y fo, pero sigur mi ta kere Aruba mester ta sumamente orguyoso di e trabou cu ta wordo haci, di locual cu ta parti di maneho y tur esnan cu ta involucra den desaroyo di nos Universidad di Aruba. Mi ta hopi optimista y mi ta look forward e momento aki pa den aña venidero nos crea un bunita colaboracion cu e universidad y cu nos por keda ofrece mas y mas oportunidad pa nos hobennan aki localmente.